ahi han uma rua no armazén ida iha Bairru Pité, Dili. Inséndiu ne'ebé akontese iha Tersa kalan ne'e, mais ou menus iha tuku 9, iha Bairru Pité, rezulta ahi han uma rua no armazén ida. Tuir vítima, inséndiu ne'e akontese tanba sirkuitu eletrisidade. La iha vítima mortál, sasán barak mak ahi han hotu. Ha'u hela ho avó iha ne'e hanesan ha'u-nia inan. Entaun ahi han pas tuku 9. Tuku 9, ha'u mós fase hena. Ha'u fase hena, ha'u mai bá iha ne'e, ha'u bá iha arame ne'e. Ha'u mai haree ba arame ne'e. Depois ha'u dehan hanesan ne'e, aban ha'u tama servisu. Entaun ha'u hakat bá atu fase bikan. Ne'ebé ha'u hateke fali bá. Buat ne'e halai tun husi ne'e hanesan kala informasaun tiha ba ita-boot sira katak dehan sirkuitu husi eletrisidade. Entaun telefone ba bombeirus. Ne'e mak bombeirus mai duni, bombeirus mai, mas bombeirus tanba mai balu iha bee, balu bee la iha. Sin, ne'ebé ladún salva tanba ami-nia sasán, dokumentus, hosi ha'u-nia oan sasán hotu mak hotu. Ami la salva buat ida. Sin, sin, ami halai só isin-lolon, ha'u mak ne'e de'it. Ha'u-nia avó maka ho de'it ninia ne'e de'it. Ha'u-nia buat hotu mak ahi han hotu kedas ne'e. Hosi kalan jam 9, ha'u bolu kale'an mai fali gudang, foti sasán, kale'an tun mai gudang tiha ona, foti sasán, maibé nia hetan ami gudang sorin ne'e, ema nia uma ahi han, nia halai bá fali leten bá tama loja. Tebes ola-matan hatete ha'u. Nia mak ko'alia, "Ei, patraun, patraun, kala ema uma ahi han kona ami gudang hela." Ami mak halai mai tun mai kala ne'e, ami mak halai tiha ona, hetan ahi han fali uma sorin. Maibé foin ami tun mai tiha ona, halai lian ahi seidauk boot loos ne'e, hanoin hein uitoan, saida, bombeiru ne'e mai de'it, bele halo taka tiha. Maibé hein kiliu tiha, la kiliu, nia kona ha'u-nia gudang ne'e, ahi han maka'as de'it. Gudang laran agora ne'e laran sasán ne'e, nia kona tiha ona, ahi han maka'as tiha ona. Sasán gudang ne'e, ami loja iha leten ne'e tau fali sasán. Ne'e lolon boot mesi malu tiha ona, ami hanesan Natál nia sasán tau bá hela de'it. Ha'u-nia gudang ne'e lantai tiga ne'e. Kas sasán iha kompletu. Ida taka, halo ahi mate ne'e, ha'u tau kompletu. Ha'u mak tau ida-ne'e, maibé sasán hanoin di'ak tiha ona, seidauk hanoin, uma sorin mak ahi han kona fali. Kona fali ha'u. Agora ha'u mak lakon boot. Bainhira simu informasaun, ekipa bombeirus to'o kedas iha fatin hodi kombate inséndiu. Informasaun ne'e pasa ne'e ha'u iha uma, pasa la hatene komunidade balu kala asesu nomor telefone, pasa ha'u iha uma hela, kala. Automatikamente ha'u dehan mai korpu. Ha'u fó-hatene katak inséndiu ida agora ahi han iha Bairru Pité, besik kapela. Ha'u hatete kolega sira automatikamente sai husi lokál mai. Sira mai halo servisu ida-ne'e. Komu ha'u moras hela, ha'u mai standby de'it iha kantor. Mas tuir informasaun dehan bombeirus mai fali ho viatura ka bee lain ne'e bosok. Bombeirus hanesan ne'e ida. Bombeirus standby ne'e 24 horas ne'e buat hotu-hotu kompleta hela iha laran. Buat ruma akontese ne'e hein baku moris halai sai, mas mungkin ita la hatene ita ema ne'e. Iha balu mós gosta, iha balu mós la gosta. Ne'ebé sira-nia ko'alia ami buat ne'e ami ba ami ne'e lagu lama tiha ona. Ita halo di'ak mós dehan la di'ak. Maibé ha'u só fó-hatene de'it bombeirus la falla ida. Se ahi han ne'e tomak, ahi han ne'e la salva, ne'e mós haree volume ahi ne'e. I depois halai husi Caicoli mai ne'e, Comoro mai ne'e, mas ita tenke sukat. Ikus ne'e ó bele halai tau ne'e, mas maluk sira hodi karet ne'e balu la fó fatin ida. Mas bombeirus servisu ne'e, dehan atu gagal la. Gagal ne'e kecuali mai to'o ne'e, ahi han to'o tiha kraik ne'e, bombeirus gagal ona. Sasán iha uma laran ne'ebé ahi han motuk mak hanesan mákina suku roupa, dokumentu importante sira no mós osan. Ahi mós han kareta ida. Julião Belém, Lúcio Correia, GMN.